Ну чё, мужики, на радио пригласили, вот, с Алексеем. Начинается эфир. Олохтоох бириэмэ киин куоракка аҕыс чааһы 24 мүнүүтэ ааста. Онон уонна бу чааска биһиги эрдэһи тылдьыппытын билиһиннэрэбит. Бары билэрбит курдук, бэҕэһээ бүгүн киин куоракка Уус Экспо уус тимир уустарын быыстапката онус төгүлүн ыытыллар. Дархан Уус. Э, Дархан Уус. Аха. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Тааттаттан Эдуард Вырдылин, Бырдыка Уус, Тимир Ууһа, үтүө сарсыарданна. Здорово. Дьэ, кэпсээ, туох сонуннааххын? Дьэ, үтүө күнүнэн күндү эһэм олохтоохторо Дархан уустугунан кыратык тохтоон ааһар буоллахха, быйыл онус сылын ыытыллар. Серафим Попов төрүттээбитэ. Дархан Уус диэн аат 2016 сылга ааттаммыта. Ону халы Уус Экспо диэн этэ. Серафим бэйэтин ааттаабытынан. Онтон ити Тылга Дархан, Ил Дархан иин диэн уларытыы кэмигэр онно быыстапка дьиҥнээхтик уларыйбыта ити аама сөптөөх аат дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ Дархан диэн улахантан улахан дьыгылы бастыҥ буолан буолаа дии сахалыы эттэххэ. Вот. Быйыл былаана Кыттааччылар аҕа уустар ылтаһын эбиллэн иһэллэр. Эдэр эрэ дьон буолбакка, саастаах дьоннор, хаҥардыы уһанан эрэр дьоннор киһи билбэт дьоно ылаайы баар. Эбиллэрэ онтугайа үчүгэй, хайҕабыллаах сыал. Онтон уонна таһым өттүнэн быйылгы тэрээһин уратыта диэн оттон юбилейнай буолан ыалдьыттар элбэхтэр. Үрдүкү салалта дьиҥнээхтик болҕомтотун ууран кэлэр көрөн-истэн бэйэлэрэ этигылы атыылаһан онтулардара биһиги уустарга тигалы гараж муннугар мастерской ханна эрэ түгээр олорон кэлбит дьоҥҥо көрөргө-истэргэ үчүгэй сэргэх киһи барыта үчүгэй дьиэлээх уоттаах үчүгэй мастерскойдаах диэн буолбатах били арааһынай условияҕа үлэлиир дьон биллэр буолла дии. Ото Эдуард уопсайынан бу тимиргээн хаһааҥҥыттан сыстыбытын? Дьэтон олох кылгастык кэпсээтэххэ 2013 дылы быһаҕара-иҥэрэр кыддара компанияҕа Таататаа филиалыгар өр кэмҥэ диэххэ наада. Операторынан, онтон режиссерунан Санкт-Петербургу үрдүк үөрэҕин анал үөрэҕин бүтэрэн үлэлии сылдьыбытым. Онтон дьыл кэм уларыйыытынан ытыгылы кэккэ биричиинэлэринэн биир сайын ыламмын тохтообутум. Арай, арай ыллахха киһи илиитинэн оҥордоҕуна, үлэлээтэҕинэ хамнас өттүнэн киһи элбэҕи өлөрүүһү дуу диэммин бэйэм баҕа өттүбүнэн тохтообутум. Туохтан сүрүн биричиинэ уо этэ. Дьиэ туттуохпун баҕарабын, тугу эрэ иһитэриэхпин баҕарабын чодоох хамнас кырата бэрт буолан бэйэм оннук баһаарыныы ыламмын тохтооммун дьэ ол тохтооммун дьэ тугу гынарым буолла диэн кыһыны быһа толкуйдааһын буолта. Онтон биир үтүө сарсыарда ол иннинэ ол үлэлии сылдьан уустары видео устан уус кыһата биэрии таһаараммыт Таатта филиала. Ону уустары кытта билсэммин арыы Бүлүү күнү билсэн кини ыҥыран бэйэтэ ыҥыран кэлэн быһахта охсон көрөрө диэн бастаан кини ыҥырбыта. Инньэ гынан Лукаса Петр Аркадьевич диэн норуокка биллэринэн быһаҕын клеймота ылбы диэн уруктаах клеймолаах быһах авторыгар кини була мин ыалым буолан биэрдэ чугас олорор. Киниэхэ бараммын ыстааммын Бүөтүр кэллэ диэн ыҥыран онно кыстааммын бастакы оҥоһуктарбын оҥорон онтон дьэ ити сыыйа-баайа таххамарыыбатта. Онтон уопсайынан эн төрдүгэр уустар бааллар этэ Онтон дьэ бу ыйыталлар тоҕо бырдыка диэний тоҕо тугуй ол бырдыка диэний. Ити былаана бастаан хатат диэн киһи баар. Мытын 1300 сыллаахтан түн былыр. Кини уола Бырдыка диэн. Олор былаана дьэ аатыраллара биллэллэрэ тимири ыллаталлар, маһы хаамтарар дьоннор. Былыргы дьон бары уустар. Ону Бырдыка диэн кэнниттэн таҥара үөрэ кэлэн били сүрэхтээһин саҕаламмыт саха эригэр. Онно дьэ Хатан ааттаабаккалар Лин диэн приставкалаабыттар. Бырдыы Лин былаабыт. Онтон бытын В оҥороннор выразительный.